htaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw, 12 naˍ riˍ kaꞈ 20, 12 naˍ riˍ 20 naˍ riˍ gaˬ ve le. Pa taw ngaˬ hui a ciˉ laiˉ ve pa taw leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ chi hk'e maˇ te tuˬ ve dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a ciˉ laiˉ ve chi teˇ shiˉ hiˆ gaˇ maˇ hiˆ gaˇ te pa taw leh le, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a sheh htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'ai taˍ ve teˇ tawn htaꞈ, awˬ maˇ ngaˬ hk'oˆ shiˍ htaˇ, awˬ lawn teˇ ceuˬ shiˍ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn teˇ ceuˬ shiˍ tcuh ve chi, g'aˇ va kuiˬ ve awˬ ti htaꞈ hk'aˬ leh, haꞈ shaˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve shiˍ tcuh gaˇ ve. G'aˇ va kuiˬ ve awˬ ti htaꞈ shiˍ leh, haꞈ shaˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'e leh g'a htawˇ puiˉ leh, g'a yuˬ puiˉ leh, g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ te ve law k'o, shu kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yoˬ, Lawˇkiˍ yaˇ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve, shu kaꞈ kanˉ ga kanˉ ga leh kanˉ te caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te chehˇ, te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve hkawˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'aˇ va leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve leh, shu g'aˇ va leh shu haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve chi ve maˇ shuˍ daꞈ ve, peu daꞈ jaˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve htaꞈ, teˇ to teˇ to ve htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn awˬ hk'aw hk'a dehꞈ gaˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ taˇ chaw teˇ g'aˇ ve, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ve teˇ neh, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw chi hk'e ve teˇ neh, leh chaw teˇ hk'aˆ lonˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ lo, chaw teˇ hk'aˆ lonˉ ve awˬ hk'aw lo chaw paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ, chaw paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ, chaw paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ, chaw paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw paˆ awˬ paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ paˆ teˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ paˆ awˬ teˇ ceuˬ te sheh k'ai laˇ ve, teˇ paˆ awˬ teˇ ceuˬ sheh k'ai laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ sheh k'ai ve chi ve yawˇ sheh k'ai ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ve hk'aˬ hk'e te sheh k'ai ve chi ve htaꞈ maˇ g'a ca leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ chaiˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui k'ai paˍ teˇ hk'aˆ lonˉ, ngaˬ hui k'ai paˍ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ, ngaˬ hui k'ai paˍ miˬguiˬ chi ve chi hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ teˇ hpaˍ, chaw teˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo chaw paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ sheh k'ai, chaw paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ sheh k'ai, chaw teˇ g'aˇ sheh k'ai, Lawˇkiˍ yaˇ kaꞈ chi hk'e te sheh k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e te sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te sheh k'ai chehˇ ve le. Lawˇkiˍ yaˇ kaꞈ kanˉ te caˇ ve, k'awꞈ shaˉ te caˇ ve, mawˇ hawˉ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ htaꞈ k'oˆ ve kaꞈ, k'awꞈ shaˉ te caˇ ve, mawˇ hawˉ caˇ chehˇ ve yoˬ. Shu caˇ ve hk'e caˇ ve, shu dawˬ ve hk'e dawˬ ve, shu k'ai ve hk'e k'ai ve, a shaꞈ teꞈ ve, shu teꞈ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ kaꞈ yawˇ hui a shu yawˇ hui a shiˍ k'ai piˇ ve chi teˇ g'aˇ, yawˇ hui a shiˍ k'ai piˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shiˍ sheh k'ai laˇ chehˇ ve chaw awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a heuˆ yuˬ heuˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ taˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw nawˬ cawˬ chehˇ ve, yawˇ hk'aw nawˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, maˇ suh puiˉ ve G'uiˬsha, suh ve htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi a leh, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ maˬ sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Lawˇkiˍ yaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, hpu shi kaꞈ cawˬ ve yoˬ, haꞈ ve g'awˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ, ngaˬ hui hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui sheh k'ai chehˇ ve leh te hpanˍ taˍ ve leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui teh taˍ ve, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ te teh leh, oˇ ve sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mawˬ laˇ ve yoˬ. Chi k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui uˉ tcuhˍ lonˉ a sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, uˉ tcuhˍ chi hk'e te leh shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ tcuh piˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ lo piˇ. Chi hk'e k'oˆ taˍ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve g'a chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'oˆ chi ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, ceuˬ ve yoˬ. Suh ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hk'aw la ve, venˇbaˆ hk'aw ve suh ve g'aˇ hpfuhˇ k'oˆ ve lehˬ, co co taiˍ taiˍ suh ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shu kaꞈ suh ve yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ suh leh k'awꞈ teꞈ to la ve awˬ nyi awˬ yanˇ, zuhꞈ muiˉ k'ai leh k'awꞈ mawˇ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve chi ve awˬ to guiˇ baˬ suh baˬ leh, co ha ve awˬ to ngaˬ hui chi ve hk'a biˇ hk'a lawˬ maˇ suh maˇ naˬ puiˉ ve, maˇ meuꞈ puiˉ ve, paˇ hawˬ kehˉ hawˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ to teˇ maˬ k'awꞈ to la ve yoˬ ve. Zuhꞈ muiˉ k'ai leh k'awꞈ mawˇ la ve awˬ to hk'a shuˍ te leh, awˬ to a shaꞈ teꞈ ve chi ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve awˬ shaˍ chi ve guiˇ baˬ puiˉ ve awˬ to co ha teˇ maˬ k'awꞈ teꞈ to la ve chi lehˬ ve hk'a shuˍ, chi hk'e ve teˇ maˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chi ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ naˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a baˬ ve, haꞈ ve nyi gaˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ hk'aˇ ngaˬ ve taˇ g'a baˬ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ chi hk'e te k'oˆ cawˇ yoˬ, chi hk'e k'oˆ k'oˆ cawˇ yoˬ, chi hk'e nyi k'oˆ cawˇ, dawˇ ve k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh, maˇ maˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ guiˬ lonˉ te leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a baˬ ve teˇ maˬ k'awꞈ ngaˬ hui chehˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ ve hawˉ chehˇ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui teˇ shiˉ hk'a k'oˆ k'ai peuˬ ve yaˇ ehˉ leh chaw teˇ hpaˍ shehˆ chi hiˉ g'a bawˆ pehˍ taˍ ve k'o, yaˇ ehˉ cheˇ cheˇ chaw hpehꞈ ve taˇ taˇ k'oˆ leh nawˬ nawˬ hpehꞈ leh awˬ tcuhˉ tcuhˉ suhˍ juˇ suhˍ hk'e suhˍ pehˉ tawˆ pehˍ ve chi ve htaꞈ uˬ g'a taˍ ve, chi ve htaꞈ hk'ehꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ paˍ. Chaw mawˇ chi ma hk'aw tawˆ pehˍ bawˆ pehˍ ve chi awˬ hk'aw G'uiˬsha hpehꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ ve lehˬ nawˉ yaˇ da, yaˇ da ve oˇ ve, oˇ ve chi ve lehˬ, yawˇ teˇ shawˉ kaꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi ma, a shu pa a shu ma kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ shiˍ k'ai leh cawˇ yehˬ awˬ hk'aw ve yoˬ. Awˬ pa taw ve shuˍ tehꞈ leh k'o hk'aw k'ai ca shiˍ k'ai, hkui dawˇ leuˉ a ve maˇ lawˬ. Hkui dawˇ chi ve leuˉ a ve chi hkui dawˇ, hkui dawˇ chi ve leuˉ a ve, yaˇ ehˉ ve hkui dawˇ leuˉ a ve, yaˇ ehˉ ve kaꞈ hk'aw hk'aw chi chi shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ teˇ peuˬ la ce k'o, hk'e te hkui dawˇ chi ve leuˉ a ve pa taw leh, awˬ k'oꞈ e leh awˬ maˇ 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 neˇ ve hk'e cawˇ caweh ve a shu a laˬ hk'e 1 กิโลเมตร hpaˆ hpehꞈ chi hk'e caweh ve ca cawˬ ve a shu a, oˇ ve shuˍ, shuˍ lawˬ pa taw shuˍ, oˇ ve shuˍ lehˬ lehˬ lehˬ, yaˇ ehˉ hawˉ kuˬ cawˇ yehˬ oˇ ve leh oˇ ve yaˇ ehˉ chehˇ a ve maˇ hu daꞈ ve a shu a, k'awꞈ k'oꞈ e leh awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ chi kaꞈ te haˍ te chawˇ g'awˆ g'awˆ yehˆ yehˆ te ve chi ma g'awˇ naˬ chiˇ naˬ te, hkui dawˇ a hk'a hk'e teˇ cawˇ kaꞈ caˇ maˇ mawˬ ce k'o teˇ shawˉ k'awꞈ pa ve k'oˆ ve, awˬ pa e leh awˬ viˉ ma a shu ma teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ chi teˇ maˬ hkui dawˇ ca kaꞈ maˇ g'a, yaˇ ehˉ chi kaꞈ shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ hk'aw naˬ chiˇ naˬ te leh, awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˍ, yaꞈ nyi taˇ k'ai lo yaˇ awˬ maˇ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ k'oˍ jaˇ awˬ hk'aw leh yaˇ chehˇ kaꞈ chehˇ haˍ cawˬ haˍ hpehꞈ pa taw taˇ k'ai lo kaꞈ yaˇ oˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw k'ai ve ce, 5 naˍ riˍ awˬ yanˇ ceh tiˉ ve naˇ hkawˇ kaꞈ te leh, paˍ haˉ lonˉ hk'a piˇ piˇ hkaweh k'oˆ gaˬ la ve. Nawˉ yaˇ da chi ve oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh k'ai leh cawˇ yehˬ k'ai leh hkui dawˇ leuˉ a leh a hk'aw k'awꞈ k'oꞈ leh ca yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngawˇ ngawˇ yehˇ yehˇ te leh shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ te leh hkui dawˇ kaꞈ piˇ maˇ mawˬ awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ jaˇ leh maˇ k'ai lo kaꞈ nyi jaˇ lo k'oˆ leh a hk'aw shiˍ jaˇ ve. Oˇ hk'aw kaꞈ chi naˬ shaiˉ naˬ shaiˉ te leh, hk'e te shiˍ jaˇ piˇ ve awˬ a laˬ hk'e awˬ naˍ riˍ naˇ naˍ riˍ hk'e gaˇ gaˬ leh naˆ bawˆ keu leh oˇ shu bawˆ bawˆ k'oˆ bawˆ pehˍ leh, tawˆ cheˆ leh tawˆ pehˍ k'oˆ laˇ ve oˇ ve htaꞈ laiˉ g'a mawˬ ve. Nawˉ yaˇ da, yaˇ da k'o yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha shiˍ sheh k'ai ve, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha gu leh fuiˍ teh leh hk'e hk'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh mawˬ ve. Nawˉ yaˇ da chi ve awˬ pa awˬ e lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te taˍ ve G'uiˬsha laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ laˇ caˇ, k'oˆ laˇ caˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ saˍ laꞈ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ chi ve yawˇ k'o hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve awˬ yuˬ chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ sheh k'ai ve htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ cawˬ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ leh, G'uiˬsha suh kuiˬ gaˬ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, suh miˬ k'oˍ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ ponˬ piˇ ve chi lehˬ, oˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ kaꞈ, haꞈ ve viˉ nyi paˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ puiˉ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e tawˆ e la oˇ hk'e hk'aˆ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e tawˆ e la ngaˬ hui hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ leh, hk'a dehꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha hpawˇ k'oˆ k'ai ve chi taˍ ve shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ ve, suh ve k'oˍ htaꞈ g'a ponˬ piˇ ve nawˉ yaꞈ daꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve awˬ hk'aw suh ve k'oˍ lo yuˬ tawˆ la g'a piˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ chi mawˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw, chi yehˬ lonˉ mawˬ le, mawˬ le. Yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw, yehˬ chi hk'e teˇ yehˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ le, ngaˬ hui yehˬ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a ponˬ le ngaˬ hui yehˬ hk'aw chehˇ teˇ yanˇ, yehˬ hk'aw chehˇ a teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a ponˬ le ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw chaꞈ chi te laiˉ ceuˬ, mvuhˇ haw maˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ ve ponˬ peuˬ taˇ taˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'aw caˇ laˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ hk'aw pa teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ la ka gawˇ leh, viꞈ hkuˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, mvuhˇ chaꞈ chi jaˇ ve kaꞈ gawˇ leh ve awˬ hk'aw chehˇ leh, mvuhˇ yeˬ la leh kaꞈ gawˇ leh ve awˬ hk'aw chehˇ leh, guˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ puiˉ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui yehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw choˬ kaˇ ngaˬ hui yehˬ chi ve awˬ hk'aw teˇ yehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ chaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ ve, laiˉ ceuˬ mvuhˇ haw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, uiˍ vuiˬ hawˉ hkanˇ htaꞈ ponˬ laˇ ve, meh caˇ laˇ htaꞈ ponˬ laˇ ve, maˇ k'oˆ leh vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ hk'awꞈ ma ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ cawˬ zuhˆ leh, jawˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ zuhˆ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ponˬ laˇ chehˇ ve, zuhꞈ kuiˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ meuˇ kuiˬ ve yehˬ hk'aw gawˇ leh ve hk'aw g'a chehˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve chi hk'e ve yehˬ teˇ yehˬ ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh, G'uiˬsha sheh k'ai leh, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve g'a haꞈ yuˬ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ngaˬ hui a hk'aw tehꞈ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ. Yehˬ teˇ yehˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ chaꞈ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpu laˇ ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te hk'a k'ai ve, haiˬ ve ponˬ ve, haiˬ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, shu chi ma ma awˬ heˆ awˬ nu suh kuiˬ awˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha sheh k'ai laˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˉ, naˆ hoꞈ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve naˆ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ tiˇ pehˍ puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Caˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ paˇ lo chehˇ ve taˍ ve chaw teˇ hinˉ g'aˇ paˍ suh leh chaw teˇ meunˍ g'aˇ nawˬ htaꞈ cawˬ hoˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ ve naˬ beuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw awˬ hinˉ g'aˇ paˍ suh ve, paˍ suh ve nawˬ paˇ chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ paˇ chehˇ taˍ ve paˍ suh ve awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ chi hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ paˇ lo awˬ haiˬ awˬ tawꞈ ma awˬ naˆ ma teˇ hpaˍ cawˬ hoˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, awˬ lawn G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ k'ai ve, ka naˉ hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo, a sheh chi mvuh ka naˉ 91 ka naˉ hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ g'aw k'ai ve. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ g'aˇ va kaꞈ g'aˇ va tuˬ hk'aˬ hk'aˬ hk'a cawˬ leh, g'aˇ va kaꞈ dawˇ law tuˬ cawˬ leh, g'aˇ va kaꞈ awˬ haiˬ awˬ hinˉ g'aˇ hpu suh htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ, g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ k'o leh yaˇ g'aˇ va kuiˬ miˇ chehˇ leh naˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'aˇ va kuiˬ taˍ ve piˇ tehꞈ shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ maˍ laˇ leh, chi hk'e te g'a k'o cawˇ, chi hk'e te nyi g'aˇ va k'ai ve, G'uiˬsha g'aˇ va, g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ maˇ k'o, haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve lehˬ, g'a tuˬ leh, ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dawˬ leh, nyi a, suhˍ 38 g'aˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui yawˇ lehˬ venˇbaˆ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va leh, G'uiˬsha g'aˇ va hk'a te leh, G'uiˬsha g'aˇ hk'a leh hteˇ leh cawˇ leh, G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve chaw, G'uiˬsha kanˉ te paˍ, G'uiˬsha tcuh yaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ chi awˬ chi g'aˇ te pehˍ ve, awˬ chi awˬ chi g'aˇ k'oˆ suh ve, awˬ chi awˬ chi g'aˇ k'oˆ pehˍ ve, awˬ chi awˬ chi g'aˇ te yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ teˇ chiˉ hpehꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ponˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui le a hk'e le gu leh te hkehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ leh, hk'a dehꞈ haꞈ tuˬ g'a leh, hk'a dehꞈ g'a awˬ leh, hk'a dehꞈ ha lehˬ chehˇ leh, hk'a dehꞈ shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw taˇ lo piˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ haiˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve htaꞈ na laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chaw, haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, yawˇ toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, yawˇ uˉ peunˍ ve mawˇ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'aˇ ma g'aˇ va k'o lo, g'aˇ ma k'o lo, awˬ ehˉ 10 cawˬ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'a dehꞈ maˍ ve k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ ha laˇ ve teˇ yanˇ k'awꞈ k'oˆ leh k'oˆ leh, k'awꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ hk'e te shiˍ sheh ve, yawˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ hk'e te yuˬ leh yawˇ hk'e te k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ yeˬ hpehˇ la k'o toˍ laꞈ k'uˉ hk'e te hpehˇ gaˇ shehˍ hk'e te k'oˆ baˬ shehˍ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, tawˇ-e g'uiˇ leh ca caˇ kaꞈ mawˬ-e lo k'oˆ ve, g'aˇ ma peuˬ chi taˇ heˆ hk'a leh te le. G'aˇ ma peuˬ chi ve nawˬ k'oˆ leh, awˬ yehˉ 10 keh keh kaꞈ k'oˆ leh yawˇ toˍ laꞈ k'uˉ hk'e te hpehˇ a laˇ ve, yawˇ toˍ laꞈ k'uˉ hk'e te hpehˇ a mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve le. Toˍ laꞈ k'uˉ hk'e te hpehˇ a laˇ ve tuˬ yaˇ ehˉ kaꞈ piˇ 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 k'oˆ leh chaw hpawˇ chaw lo ve yawˇ ve hk'e hpawˇ yawˇ toˍ laꞈ k'uˉ hk'e te maˍ ve, yawˇ kaꞈ mehˆ cuˉ hk'e te mvuhˇ yeˬ sho sho laˬ kaꞈ yawˇ toˍ laꞈ k'uˉ ve mvuhˇ yeˬ hpa hpehꞈ pa taw sho yaꞈ peuˬ ve, mvuhˇ yeˬ puiˉ a teˇ yanˇ toˍ laꞈ k'uˉ hpehˇ baˬ sheˍ leh, mvuhˇ yeˬ hk'a peu-eˬ hpehˇ baˬ sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'ai leh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˇ caˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve toˍ laꞈ k'uˉ, Yeˍsuˆ ve toˍ laꞈ k'uˉ, Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ ve, Yeˍsuˆ shiˍ sheh k'ai chehˇ ve awˬ hawˉ chehˇ taˍ leh, yawˇ sheh k'ai laˇ leh cuˇ leh, yawˇ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va taˍ leh, yawˇ awˬ hawˉ chehˇ taˍ ve laiˉ ceuˬ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ ha lonˉ ponˬ laˇ ve g'a ehˉ htaꞈ ponˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve a laˇ g'awˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve leh, a ceh hpehꞈ pehˍ laˇ k'ai ve yaˇ paˍ k'oˆ la ve teˇ yanˇ mvuhˇ yeˬ hk'e te tawˆ-e leh ca caˇ g'a dawˬ k'o, G'uiˬsha hk'aw awˬ bon tuˬ leh G'uiˬsha hk'aw awˬ shinˉ g'a ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ ve, G'uiˬsha hawˉ chehˇ, G'uiˬsha ve toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ chehˇ ve, g'aˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ e awˬ e ve awˬ ma peuˬ ve toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ chehˇ leh k'awꞈ k'ai ve, ponˬ ve htaꞈ g'a ve hk'e ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ ve awˬ bon g'a ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve g'aw jaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve bon g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi hk'e ngaˬ hui nyi chaweh g'a piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le k'o, gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hkawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha shiˍ sheh k'ai ve hawˉ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ hk'e te piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e kaˇ hpawˇ uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ma chiˇ mvuh ve teˇ nyi le haꞈ shaˉ leh, shiˍ sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ shaˉ k'oˆ piˇ awˬ hk'aw, teˇ nyi teˇ yanˇ le teˇ naˬ le le hk'aˬ teˇ hk'e hk'aˬ teˇ hk'a chehˇ ve k'o, nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ chehˇ g'a ve nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hk'a dehꞈ hpehꞈ leh, nawˬ ve toˍ laꞈ k'uˉ hawˉ hk'a dehꞈ peu chehˇ g'a tuˬ ve nawˬ htaꞈ kaˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh gaˬ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o, ca caˇ g'a dawˬ tuˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw a na nawˬ taˇ taˇ tawˍ tawˍ ve lehˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ maˇ hteˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw k'awꞈ k'ai k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ tuˬ kehˬ laˇ k'o, shu htaꞈ ca dawˇ ca te yaꞈ taˍ ve lehˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ hk'a leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Nawˬ ponˬ laˇ-oˬ. Peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ shiˉ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ chi ma tawˆ pehˍ ve awˬ hk'aw nawˬ hpehꞈ k'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ yaˇ ve lehˬ yaˇ daꞈ htaꞈ tuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ tcuh hpu kehˬ laˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw nawˬ haꞈ shaˉ leh gaˬ ve laꞈ sheh k'ai laˇ k'oˆ uiˍ laˇ-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ G'uiˬsha, teˇ g'aˇ le k'oˆ awˬ bon shiˉ gaˬ leh laꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ, nawˬ maˇ hk'a dehꞈ chehˇ piˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ nyi ma yuˬ ve hk'aw, awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ peˍ pa leh nawˬ geh hk'a dehꞈ teˇ yehˬ toˇ k'ai piˇ hpehꞈ tuˬ ga piˇ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ leh gaˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ